Kala komiloor keenya boqoree gahaan dhuftee duraan dhuftee waliin jechuu barbaadu baga guyyaa kabajamaa guyyaa elemoo dhuftuutiin gammachuu kana waliin agarree siindaa duraan dhuftee guyyaa kana akka Oromoodhaatti guyyaa jabaadha Oromoodhaa fi guyyaa Oromoon gabrummaan nuyi mallee nuti sababaa kana rasaa sanutis dhukaasnee diina birraa faccisuun ni dandeenye elemoo dhuftuudha dhukaasnee itti qabachiisee ilaaluu irraa Oromoo falmachaa jirtu bakka ittiin jirtee Oromoo mara namni Oromoo taatu hundinuu guyyaa keessan guyyaa qaaliidha jechuun barbaada. Kanatti aansuudhaan garaafiidhaan qabaa gaafiin ani qabu yoo keenya bareeda ta'an jecha waa'ee waraanaati irraa hin dubbadhaa waraana bilisummaa Oromoodha. Dhugaa dubbachuudhaaf waa'ee waraanaa fi mootummaa jirtu mootummaa kanaa gaafaan fi dura dhufee jechaa turre mootummaa kun ijoollee keenya mee itti dhiisaa ittiin daddarru arraayi ittiin daddarru tuuta qaceelfannaa jenne eeynee kursii jala qabne wallaalanii ganda kanayyuu seenee bakka iyyuu ollaa hojii ta'uu barbaada nuti ollaa hundaan naa bahaa jechaa jira akka ijoolleedhaatti nuti Oromoo kan hin dandeenyu kanatti aarsuudhaan mee nageenyummaa yoo dhufee uummanni Oromoo kun karabaafate jennee atilleen wareegama qaalii hagana hin jenne kana Oromoodhaaf jecha qabattee Oromoon tun jaalala si jaalattu gidaara Oromoo fi Oromiyaadhaaf qabduuf jecha machoomtee beekumsa kan kee qaalii sanii fi maatii kan kee qaalii san deebistee biyya sanitti deebitee mootummaan gartee nama nyaataa kun deebi'ee kabajaa siin goone atilleen akkasitti sababa halkeetii fi sababa obbo Baqqalaa Garbaatiin waraanni namni kuma tokko ol kan akka galetti kabajaa kan keessaniif gale mootummaadhaatti deebi'anii waraana jila san nyaatanii jechuudha. Ati dabalatee rabbumaa siyaasan bitee malee nyaatanii jechuudha. Atis rabbumaatu irraan osoo bitee ati dabalatee san hunda liqimsanii agarree jira jechuudha. Namni kan qahamee jiru natti fakkaatu qahamee bakka inni jiru namni bira kun kanatti aansuudhaan qeeroo fi qarree meeqaataniitiitu hiriira bahuudhaan qaalii kan kee godhuudhaan labsii ati baaftu godhuudhaan gureegame karaarratti qaqqacalee meeqaatu jira kan kamisa yoo irraa qabdan jechuudha warra waan takka hojjetin barattoota rasaa isaa rukutame kan mana hidhaa seenaa qacinaan tokko ciramee amma akka jiru namni bira kun jiru. Mootummaa kana gaafa sanirraa eegalee ilaaluu ammoo Oromoo nyaatu jira. Amma akeekni fi kaayoo fi karoorri ati qabdu mootummaa kanaa wajjin wal qaceelchineeti fuuldura tarkaanfanna jechuudha moo uummata Oromoo gadi fageenyaan dhaamsi ati qabdu mootummaa kun isinirratti hin fonqolinii fi jalaafi moggaa takkaan fonqolchine sirna kana irraa jijjiirraa jechuudha. Duraa kana kalamoffaadha wanni inni jechuu barbaadu naata jechuudha. Wanni inni jechuu barbaadu yoo rabbii keenya biraan taate waa'ee kaafaa fi abaa'oo namni garaagarummaatti ilaalu takkaatu jira. Waan kana gadi fageenyaan uummatatti kan ibsitu barbaadna. Uummanni keenya yoo ni bibi bira qaban beeku beekte yoo ni bibi dhawuu malee wallee waan gabrummaa barbaadu jecha. Waan san taate kaafaa'oonii fi abaa'oon kaayoo garagaraa qaba koo agartee kaayoo biyyaa qabanii kaayoo gandaa qabanii kana ilaalanii qoodinsi hedduun takka jirti. Qoodinsa kana keessaa namni keenya akka bahuu danda'u waan dhaamtuuf ni qabda. Kanatti aansee ammas wanta kan jechuun barbaada Jowaar ganda qalate malee hagandaatii miti Jowaar qabuutaa kudha takkaati gandatti qalate qaba malee qabuutaa kudha takkaati ganna mitini warroonni tokko jiru kan imaan isaanii hedduu achi fageessee uumaan argitee boobira ibsu ummata kanaaf
dhugaa dubbachuudhaaf akka atini abaan halkeetiin mirkaneessinu barbaada. Jawaar gandatti dhalatee irraa as ba'e qaba malee ka Oromootitti beeynaa Jawaar ka gandaati ka Oromoo kutaa kudha takkaati waan kana har'a abaan halkeetirraa mirkaneeffachuu barbaada dhugaa dubbachuudhaaf. Jawaar ni jaalannaa bakka qayyannu qabnu wanti jijjiiran qabnu beekaa Oromooti hayyuu Oromooti Oromoon hayyuudhaan dhageeffatu hin beeytu jala deemuudhaaf hin beeytu. Dhugaa dubbachuudhaaf nuti tokko ta'uu barbaadna. Oromoo qooduu hin barbaadnu. Oromoo Oromiyaan akka Arabaa baatu barbaadna. Waan san taateef ibi amanatkan berkata tapi ani kalau kalian ngaku doa cuma karena mereka tentu betina ibi wae arbata gammadada arbata gammada malkai dia kalau kesi terus mereka go berwarna ani edu dan gama isi tadi gede apa ibi arbaten adalah tadi karena kamu kanani Europe kayaknya berantah kalau tokolle maka arbate gamada ini kita cuma berwada karena tiang sudani wae media OMN ida amas media OMN ida apa itu tadi turan jadi update turte amma sagale tante media biar berata kita gaya ilmu toko tu bahasa macam terus lewat dari batai kaba ilmu toko hubungi bibi alate budete itu kerabatan ini berasa bahasa ini jadi atau ilmu kan kesan baku macam susu sudah tu baru aja sarana sebab tu uang pada atau uang kecewa atau nimbe ada nama alat war toko di eti jada dua berti lela aku mau orang jadi dua berti wani gay sari hair gay sari jani ti amo wani kalau orang mau jalan korte ke rumah aja tambah lela जो रब्बी कहीं पर आता है वो पढ़े तो इल्म के मीडियम और इल्म निरा इल्म के थी कुमेरुना के थी और मोर का सनी थी सगले कंटे तदुरा चलाओ मैंने जगह गाने गई ने और बारना माले भी वहाँ में आपको मीडिया सली को उनके सुबह दे थी मीडिया और मैंने ना किसे वहाँ निचोड़ मो उम्मत और मो थे करूँगे जब इसी तरी ilmu jalannya sama kayak bata akan umur kita ni makanya ni ramu datang di segabat ka selalu karena orang cuma ini mereka ni baru lagi akan tinggal nama itu anu boda yo gadi le nggak betul mai kan kena kawannya dina setengah itu Ifa mayro toko. Ofuma fitra kisu jurra. Saan kamnu nama honda charrakin nu berbana. Isu wajib dia mali wajib berbana miti. Jadi sana lagu berbana miti. Yo berbana situ cuma yo. Karena apiu gabang su kamna. Gafi kabdan dia saan kamnu saan ke itu jalan buat deh. Asa sultan gara-gara itu. Lokal tagar boleh. Amarfa kan gå upp där. Ja. Ini tak kameraman tak je tak. Aye ko ibu mana አመሰግናለሁ። ልጄ ብለን ይቀላል በእድሜ ትንሽ ከፍ ያልኩ ስለሆነ ሀደሰና ዳብቀው ፋንታሁን እባላለሁ። ሰሞኑን በምታደርጋቸው ገለጻዎች ከዚህ በፊት የነበሩትን አውቃለሁ። የመጽሐፎችንም አንዳንድ ትንታኔዎች ሲሰጡ ሰምቻለሁኝና ይሄንን ጥያቄ ሳላልፍ ዛሬ ሲቪል ለመቀበል ነገር ሊቆጨኝ ስለሚችል ነው። በመጀመሪያ ደረጃ እዚህ ጋር የተሰበሰበውን ሕዝብ ላመሰግን እወዳለሁ።
በተለያየ መንገድ እኔን አሁን ማነህ ብላችሁ ጠይቁኝ፣ ማንም ይሄ ነው ብሎ ሊዘረዝረኝ አይችልም። አማርኛ ስለተናገርኩኝ በአማርኛ ስላወራሁኝ በተለየ መንገድ ሊተረጉሙ የሚችሉ ብዙ ሰዎች ሊኖሩ ይችላሉ። ዛሬ ግን ባለፈው ከተናገርከው ንግግር ብነሳና ኢትዮጵያን እናድን የሚል አንድ መስመር ኢትዮጵያን እናድን። ኦኬ፣ ሁላችንም የረገጥናት ቦታ ላይ ነው እየኖርን ተወልደን ያደግንባት ቦታ፣ ያችን ቦታ እናድን የሚል ጥያቄ ነው የተነሳ። ጥሩ፣ እንዴት ነው የምናድናት? የራስህን ሀሳቦች አቅርበሃል። አሁን ግን እዚህ ጋር ባለነው ስብስብ ውስጥ ወንድሞች አንዳንድ ማግለጫዎችን ከሰጡኝ አኳያ ኢትዮጵያ አንተ ይዘህ የመጣኸው ኢትዮጵያ የሚል ሀሳብ ነው። ኢትዮጵያ የሚል ጥያቄ እስካሁን ከቀረቡ አንድ 3 ጥያቄዎች የተነሳ ምንም ነገር አላየም። ሁላችንም እኔ እንደማምነው በአይዲዮሎጂ በተለያየ መንገድ ልንለያይ እንችላለን፣ ግን አንድ ቦታ አለ፣ አንድ የምንኖርባት ቦታ አለ፣ አንድ ልታደርገን የምትችል አገር አለችን፣ ሁላችንም የተወለድንበት። እኔ አሁን ኢትዮጵያ ግን የተሻለ ሰው እንዲያደርገው ብትለኝ ደግሞ ልነግርህ ይችላል። ሀረር ላይ ተወልጄ ነው ያደረኩት እና እዚህ ከኢትዮጵያ ላይ ብዙ ልገልጽልህ ይችላለሁ፣ ግን ያ አሁን ለእኔ አስፈላጊ አይደለም። ኢትዮጵያዊ ወንድም ለማ መገርሳ አንድ ወቅት የተናገረው ነገር ነበር። ስንኖርም ስንሞትም ኢትዮጵያዊ ነው። መልካም እንቀበለዋለን። ይህንን ነው የምንፈልገው። ያለበለዚያ አንድነታችን እንዴት ሊመጣ ይችላል? ይቻላል እንዴት ሊቀጥል ይችላል? ቢሆን ነው ማንን እንመን? ትናንት የተናገሩንን ዛሬ ዋሽተውናል። ዛሬ የሚናገሩንን ነገር እንደማይዋሹ ምን ያህል እርግጠኞች ነን? ኢትዮጵያውያን በጥቅሉ ስናይ ምስኪን ህዝቦች ነው። እግዚአብሔር እየጠበቀን አለን በምህረቱ። የኔ ልጅ ዛሬ ከዚህ መካከል ካሉት የአንዳቸው ልጅ ነገር ቢያገኘው ሊገለው ይችላል። ግን እዚህ ስዊድን ላይ የምንኖረው ግን እንደዛ አይደለም። ስዊድንኛ እየተናገረ የኔ ልጅ ካሉት ጋር አብሮ አንድ ትምህርት ቤት ውስጥ ይማራል። ማናቸውም በሌላ አይን አይታያሉ። ኢትዮጵያ ላይ ግን ይሄ አለው የለም። አሁን በቅርብ ነው ላይ ተጉዤ የተመለስኩትና መንገድ ላይ ባለመናገሬ ኦሮምኛ የደረሰብኝን አውቀዋለሁ። ኦሮምኛ ባለመናገሬ ግን ተወልጄ ያደግኩት የሰራው ስራ እንደ ትልቅ ፖለቲካ አቀንቃኝነት ልጆቻችን ላይ ልንሰራ ይገባል። ከዚሁ ጋር አማሳሰብ በኦሮሚያ ክልል ውስጥ ዛሬ አማርኛ የሚማሩበት ትምህርት ቤት አለ። እስኪ እዚህ ቦታ ላይ ብለህ ንገረኝ። ሀረር ላይ ሀረር ከተማ ወጣ ስትል ቢሲዲሞ፣ ጉርሱም፣ ጃርሶ ገጠሩን ገባ ስትል አንድ ነገር አታይ። በዲስ ስትገባ በአማርኛ አይደለም ፊደሉ የለም። ለምን ታዲያ እንዴት ነው ወደ አንድነት ታመጣ ሊመጣ የሚችለውና ይሄን ከፊት ለፊት ያዝከውን ዓላማ ልታሟላ የምትችለው? ኢትዮጵያ የራሷ ምልክት አላት። የመጨረሻው ጥያቄ ይሆናል። ኢትዮጵያ የራሷ ምልክት አላት? አዎ አላት። በዘመናት ጎግል ብናደርግ የኢትዮጵያ ምልክቷ ይሄ ነው ብሎ አለን። ባንዲራ የሚባል መንግስታቶች የተለያየ ነገር አድርገውባት ሊሆን ይችላል። ግን አረንጓዴ፣ ቢጫ፣ ቀይ ይሄ እንኳን ከፊት ለፊት ያለው የኦነግ አርማ እንደሆነ አውቃለሁ። የኦነግ አርማ እንደሆነ አውቃለሁ ከልጅነቴ ጀምሮ ሀረር ላይ ተወልጄ ከኤፔሎ ጀምሮ አመሰራረቱን እዛ አካባቢ ስለነበርኩ አውቃለሁ። ስለዚህ ጥያቄዎችን በነፃነት የኦሮሚያ ነው ኦኬ፣ የኦሮሚያ ደግሞ የምናውቀው ሌላ አይነት አለ ቪዲዮ ነው። ያ እኔ ብዙ ኮንሰርን አደረገኝ። ግን እንዴት ነው እነዚህን አስታርቀህ ህዝቡን አሳምነህ ልጆቻችን በፍቅር ኖረው ያረጁ ታሪኮችን ሙዚየም ቅድም እንዳልከው አስቀምጠን አዲስ ታሪክ ሰርተን በሰላም የምንኖርበት ቦታ ልክ እንደ ስዊድን እንደምንኖረው ዛሬ እኔን ተነስቶ ሊናገረኝ የሚችል ሰው እዚህ ጋር ማንም የለም። ጎትቶ ሊያስረኝ የሚችል ሰው የለም። ሳንበር ሀገራችን ገብተን መኖር የምንችለው እንዴት ነው?
እና እስኪ ይሄንን መመለስ ብትችል አመሰግናለሁ።